Test, test, one, two, one, two. Test. Test. Māhina kātoa ne ʻapasia e ngalu pea manamana, ko e talatoa mo hakahaka, ʻi ha fine ʻoku toli he ʻingaʻanga, tānaki atu muʻa ʻo mamata, kuikui ʻena siu ʻi moana, ʻoku mānoa e siale tata, kuo loko ko Sioto Mātana, e māhina kātoa ne ʻapasia e ngalu pea manamana, ko e talanoa mo hakahaka, ʻi ha fine ʻoku toli he ʻingaʻanga, tānaki atu muʻa ʻo mamata, kuikui ʻena siu ʻi moana, ʻoku mānoa e siale tata, kuo hoko ko Sioto Mātana. Lea ē, ʻa Tavake, talaki tonga, ʻe Polate, Feitakano, Takanove, ko e kiʻi ʻe siu pehē, lea ē, ʻa Tavake, ʻoku taka ē, Meteliniane, Taulalo, Kalenite, ko e faiʻanga ia, ʻe Tuetue, ʻAoʻaofia tuʻutuʻunoa, ʻo ʻUmia Sikalahola, ʻe Fatai ʻo ʻEliku Hakanoa, ko e sisi ʻo ʻUluaki Tonga, naʻe tui Miloto Nukuano, mai he moʻoni, ko Fulani ʻe fakatusia, tuku ai ʻa e ika ʻa e, ʻa Tavake, ʻa Kitofua, ʻa Moate, Feitakano, Takanove, ko e kiʻi Kole atu pē ke mou vavevave mai kau kolisi tutuku, kau mai ngaahi kolo, ko eni kuo mei hoko e 8. Mālō. Fakamālō atu ki he kau fefine, mālō hoʻomou fakavelevela. Ngaahi kolo, ko ʻetau kava pē ʻi tuʻa. Mālō, mālō. Kole atu pē kuo toe siʻi pē ke tau kamata. Mālō. Mālō, mālō, toe pē ʻetau fasi ʻe ua ʻo tau kamata. ʻE kau tā meʻa, tuku mai ʻetau fasi. Kole ki he ngaahi kolo, ʻo aʻu mai pē, toe pē ʻetau kamata. Mālō. Kole atu ki he kau ako, moutolu kātoa ko ē naʻe ʻi tuʻa, tatau pē mo e kau kolisi tutuku, mou kātaki mai ki loto ni, kae kamata ʻetau lotu. Kole atu ke mou kātoa mai ki loto ni. Fiefia ke talitali lelei kimoutolu. Pule ʻo e kolisi, ko e sekelitali lahi ʻo e siasi, kau māmele mo e ʻapi ko Lotoʻā, ʻEiki Minisitā Ako, ʻEiki Minisitā Meiteki, Lady Sane Tupou, kau mai kau kolisi tutuku, Halaevalu, kau mai kōmiti, puleako, ako lolotonga, kau mai kau ifi, moutolu ʻa e siʻi kau tauhi fānau, kau mai siʻi kau kolisi tutuku, Fonu Moemoa, Vaikoʻoa, loto fiefia, Nōpele Tuʻiʻāfitu mo e kau kolisi tutuku ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai, ke talitali lelei kimoutolu. Ko ia heʻikai ke u toe fakalōloa, ʻilo pē ʻoku ʻalu e taimi, kole ke fai leva haʻatau lotu. Fakaafeʻi ʻa e fai lēsisita ʻa e kolisi, Faifekau Toketā Paula Onoafe Lātū, hili pē eni ʻa e mai ʻetau himi, kau ifi, toki kole ki he faifekau ne meʻa mai ʻo fai haʻatau lotu. Pea ko e hili pē ʻa ʻetau lotu, ʻoku ou kole atu ki he ʻEiki Minisitā ʻa e Meiteki, ka ko e fakafofonga ia Tongatapu 6, kau ai ʻa Siaʻatoutai ni, ʻOfoa, pea mo Puke, ke ne toki meʻa mai ʻo fai e lea talitali ʻo e pō ni, pea tau toki hoko atu. Mālō ʻaupito. ʻOtua Māfimafi, Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, Tolu Tapu ka ko e taha pē, Taha ʻOtua taumamao atu taʻemahakulea, ka kuo ke ofi mai ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko e fakaʻaʻanga ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku fakafetaʻi ki he ʻAfiona fakataha pea mo e folofola ʻo e ʻaho ni. Lea ki ai e ʻaposetolo, ko e ʻOtua ʻoku ʻi homou lotolotonga ʻoku ʻiate kimoutolu, Te ne fakatupu ʻa e fiefai mo e mafai fakatouʻosi ke lava ai ʻa e meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi. Naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻi heʻene ʻAfio ko e ʻuluaki fā ʻa e laumālie, talitali mo e mafai ke langa e lotu mo e ako he fonua ni. Pea fakaivia ʻe he lotu ʻa e ako, pea fakamaama ʻe he ako ʻa e lotu ʻa na fetaiaki, ʻo tuʻutai pea kaukaua ai ʻa e fonua ʻo Tupou mo Houʻeiki. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, talu mei he 1847, mo e langa he ʻuluaki fā ʻa e ako teu Nukuʻalofa, ke teuʻi ai e tangata kakato. Kae finangalo ʻa e Tupou hono Fā ke langa ʻi he 1947, ha senituli ʻe taha mei he 1847, ʻa e ako māʻolunga ʻo Tonga, ko e ako ki he lelei taha. Ko Sīsū Kalaisi ʻa e lelei taha. Fakafetaʻi ko e koloa ia ʻoku lavutu ai ʻa e fonua. Lākoifia ai ʻa ʻEne ʻAfio mo e Fale ʻo Tupou ʻi he maʻimoa ola ʻa e Haʻa Tuʻi, ke maomaoluta ʻene kiʻi fonua ʻi he lotu pea mo e ako. Ko e meʻa ʻi heni, ʻEiki Minisitā Ako kae ʻumaʻā e ʻEiki Minisitā ʻo e Meiteki, Lady Sani Tupou kae ʻumaʻā e kau kolisi tutuku ʻo e Tonga High School. ʻOku meʻa ʻi heni ʻa e Puleako, Right Honourable Doctor Tēvita Koloʻaia Havea, ko e Puleako, kae ʻumaʻā e Tokoni Pule mo e Kolisi ko Siaʻatoutai. ʻOku meʻa ʻi heni ʻa e ʻEiki Nōpele Lord Tuʻiʻāfitu, Sea Kōmiti Kakato, kae ʻumaʻā e kau kolisi tutuku kotoa pē ʻo e lelei taha, koeʻuhi ko e kātoanga ʻo e pō ni. ʻOku fakafetaʻi ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai he afe kuo fai he ako māʻolunga ʻo Tonga. Ko e maʻimoa e Tuʻi ke langa hake ʻa e fonua ke tau ki he lelei taha ʻo e ako ko Sīsū Kalaisi. ʻOtua Māfimafi, ko e koloa ia e pō ni. Talitali kuo fai ʻe he Puleako kae ʻumaʻā e Kolisi ko Siaʻatoutai, kae ʻumaʻā e ʻEiki Nōpele mo e kau kolisi tutuku kotoa pē, Laona kae ʻumaʻā Taliani Meitolo, Tiuta Lahi kae ʻumaʻā e kau kolisi tutuku kotoa pē. ʻOku meʻite homau loto, ʻo māfana homau laumālie ke kei fetaiaki pē ʻa e lotu mo e ako, ko e mataʻikoloa ʻo e fonua ni. ʻOtua Māfimafi, ko e Laumālie ke hāʻele mai ke tau kātoanga. He ko e kato mo hono anga. ʻE fotu e Laumālie ʻi he māfana, pea mo e feilaulau, mo e fefoakiʻaki, mo e ʻofa, mo e fiefia, ke fakalāngilangiʻi pē ʻa e ʻAfiona. Ke fakatupu muʻa ʻi he loto mo e laumālie ʻo e ngaahi fāmili kotoa pē, ʻa e laumālie ʻo e fiefai mo e mafai fakatouʻosi, ke mau fai ʻa e fatongia lelei kotoa pē, ko ʻemau ʻofa ki he lelei taha ʻo ʻemau moʻui, ko Sīsū Kalaisi. Tāpuaki mai ʻa e fakatahaʻanga ni, ke hāʻele ʻo maluʻi ʻa e loto mo e laumālie, ke mau fai ʻa e fatongia ni, lāngilangiʻia ai pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mau foaki atu ʻemau moʻui ki he ʻAfiona, ki he ʻAfio ko homau ʻOtua, ko homau nofo atu ko e fānau. Mau kole kātoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, naʻa ke ako mai ke mau ka lotu pea mau pehē: Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, pehē foki ki māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai, pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku fua pē ʻoku mou ua mai. Pea ʻoua naʻa fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka ke fakahaofi kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga, mo e fakafetaʻi, mo e fakahoko ʻa e pō ni. Tapu ki he kelekele ʻeiki ni. Tapu ki he tangataʻeiki puleako ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Kau mai ʻEiki Maʻupele Tuiʻafitu, tokoni puleako, tiuta lahi, setuata mo e kolisi. Tapu makehe kia Lady Sane Tupou. Kau mai e kau kolisi tutuku, mou meʻa mai ki heʻetau kātoanga ʻi he pō ni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole ke u hūfanga atu he talamalu kakato kuo aofaki ʻe he MC ʻo e pō ni, kae ʻatā mo e motuʻa ni ke fakakakato atu e kiʻi fatongia fakatuʻupakē ko eni. Tuku muʻa ke u fakafofonga atu ʻa e puleako Siaʻatoutai, kau mai ʻa e ʻEiki Nōpele Tuiʻafitu, pea pehē ki he kāinga ʻo e Fonu mo e Moa, pea mo e kāinga ʻo e Vaikoʻoa, ʻi hono talitali lelei e feituʻu na, Lady Sane Tupou, kau mai e kau kolisi tutuku, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi heni, ke tau fai e kātoanga ʻo e pō ni. ʻI he loto houngaʻia moʻoni, koeʻuhi ko hoʻomou tuku taimi ka mou meʻa mai. Pea pehē pea mo e fakamohe mei ʻulu e kaveinga ko eni kuo fokotuʻu ʻe he palesiteni, kau mai e kolisi tutuku mo e kōmiti ke fakahoko ai ʻa e ngaahi feinga paʻanga kuo tau feia ʻo aʻu mai ai ʻi he pō ni. Ko u hū mai ʻanenai, lele mai e motuʻa ni teʻeki ai ke mau fuʻu tokolahi, ko u sio mai ki he teuteu. Ko u fakahoko ange pē ki he tokoni pule ko mautolu pē naʻe ʻi heni. Ko e toki foʻi meʻa eni ʻa Tonga Hai kuo maau hono teuteu. Pea ko e hangē pē foki ha kiʻi tuʻu fakaholo kae pehē ha meʻa ia ʻe maau ʻa e Tonga Hai. Ko e mālō mo Siaʻatoutai ke fakamāʻopoʻopo ʻo maau ʻa e meʻa kimuʻa heʻetau haʻu. Naʻa mau lele atu foki ʻe puleako kau mai e kāinga ʻoku ʻi heni he pō ni. Naʻa mau lele atu ki Vavaʻu. Pea fai ai ʻemau koniseti ʻi he Lolo. Pea neongo naʻe ʻikai ke meʻa ange Tuiʻafitu, ka ko e Tuiʻafitu naʻa ne fakaava e koniseti. Pea ʻoku ou fakakaukau pē he fuʻu lahi pehē ʻa e sēniti, pea mo e ngaahi paʻanga ko eni kuo ʻosi tātānaki mai he ngaahi vāhenga, ʻe fakakaukau e palesiteni ke kiʻi fakavahavaha atu ʻa e koniseti. Pea mahino heʻemau lele, heʻemau foki mai, ko e polokalama ko ē kuo seti he ʻikai pē ke toe liliu. Ka ʻoku mau maʻu e faingamālie ko eni, ʻe puleako, mautolu ko eni mei Hōfoa mo mautolu mei Puke. Ke mau ō mai leva ʻo unga ʻi Siaʻatoutai ni he pō ni. ʻOku mahino pē ki he motuʻa ni naʻe laumālie, ko e laumālie ʻo e palesiteni ke mau kiʻi ʻai makehe pea mei Siaʻatoutai, ko e tala, ko e taimi ʻoku mou ange ki Tongatapu 6, ʻoku ange ko e fakaongoongo ʻoku mau ʻunu faka-Tongatapu 6 holo pē mautolu. Tautautefito ʻa e feinga paʻanga. Fai foki Lady Sane Tupou ʻa e femeʻaʻaki ʻanenai ʻi ʻIlokava. Pea ʻoku fiefia e palesiteni, pea ʻoku moʻoni pē palesiteni, ʻoku fiefia, ʻoku fai foki e laumālie kehe he taimi ni. Fai ʻaki ʻa e uke ʻo e fatongia ni. Pea neongo ko e tānaki paʻanga, ka ʻoku hangē ko ʻoku ongoʻi ʻe he tokotaha Tonga Hai kotoa pē, ʻoku mahuʻinga, ke toe fakamahuʻingaʻi ʻa e kolisi. Mau nofo hifo ʻi Hōfoa ʻo lisi ʻemau kau leka Tonga Hai. Ko e pē kau leka naʻe toki fakaʻosi ʻaki he ngaahi kolisi kehe. ʻAnepō naʻe fai ai ʻemau kiʻi tātānaki, ke teuteu ko eni ke ō mai, ka ko e te sio ko ē ki he fiefia ʻa e tamaiki ko hono fakamahuʻingaʻi naʻa nau ʻi Tonga Hai. Pea neongo pe ʻoku fēfē tuʻunga ʻo e moʻui he taimi ni, ka ko e fakafetaʻi he naʻe ʻi ai ʻa e faingamālie ke ako ai ʻi he ʻapiako māʻolunga ʻo Tonga. Ko e taimi foki ko ē naʻa mau ʻi ai ai, mahalo meaʻi pē he feituʻu na ʻe Sane. Ko e fuʻu sima pē naʻe tuʻu ai, ko e meʻaʻanga ia kau faiako, ka mau tuʻu mai mautolu he kelekele, he fai ko ē assembly. Pea ko e tō ko ē ʻa e ʻuha pea ʻikai ke fai ha assembly ia he ʻaho ko ē, taki tā ʻalu pē ke ne loki ako. Fai mai eni, ʻo ʻi ai e kiʻi palepale, naʻe ʻi ai e kiʻi tēniti kimuʻa, pea maumau e tēniti, kuo langa eni e kiʻi palepale ke ō e fānau ʻo fai assembly. Mahino he project ko eni, ko hono fetongi eni ʻo e fale ko ia. Pea ʻoku ou tui ko e fakalakalaka mahuʻinga mo lahi ʻaupito, ʻaupito eni ki he ako māʻolunga ʻo Tonga, ke tau ʻange ha holo lelei, kae ʻumaʻā ha laipeli, talu pē foki ʻene kiʻi vela ko ē laipeli, teʻeki ai ha laipeli lelei. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua ko hono fakamaama e tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā e Kolisi Tutuku ke nau fai project ko eni. Meʻa mai e palesiteni ʻanenai, ko e meʻa mahuʻinga ia ʻi he ngaahi kātoanga ko eni ʻoku tau fai ko e fiefia ko ē ʻa e Kolisi Tutuku. Pea meʻa ange ʻa e puleako. Sai pē fiefia ka ʻai fakataha pē mo e kiʻi sēniti ke lahilahi pē mo ia. Ko ia ʻoku ou fakafetaʻi he pō ni, ʻi hoʻo meʻa mai Lady Sani Tupou, kae ʻumaʻā e Kolisi Tutuku. Talitali lelei koe ʻe he Kolisi ko Siaʻatoutai, ko e kolisi ni ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe lahi ki ai. Pea ʻoku mou meaʻi pē ʻe moutolu. Ko Siaʻatoutai foki ʻiku Tonga kātoa. Pea ʻoku ʻikai ke ha meʻa ia, ha kavenga ia ʻe lahi ki he kolisi ni. Pea ko e meʻa ia ʻoku mau fiefia ai ko ē he ō mai mei Puke mo Hofoa ʻo kau fakataha mo Siaʻatoutai ni. Fakatauange he pō ni ke toka ʻa e melino pea mo e kelesi ʻa e ʻOtua Māfimafi he feohi ʻoku ʻamanaki ke tau fakahoko. Pea hangē ko e lotu lelei naʻe fakahoko ʻe he tangataʻeiki faifekau. Pea ko e project ko eni pea mo e taumuʻa ʻo e ngāue ʻoku tau fai he pō ni, ke hā ai hono lāngilangi, hā kakato ai ʻa hono lāngilangi. ʻOku ou fakamālō lahi atu he tuku mai e faingamālie ko eni mo kimoutolu kotoa, ʻa e kau toloa, mo e kau kolisi fefine, mo e kau Liahona, mo kimoutolu kotoa he kau Kolisi Tutuku. ʻOku ou talitali lelei kimoutolu mei Tonga Hai. Ko ʻemau kiʻi lili ʻanepō pea ʻoku ou ʻilo pehē pē ʻetau feohi he pō ni. Mahalo ko e toki faingamālie eni ke mou ō mai leva ke tau ʻaha ki meʻa Tonga Hai, ko e ʻa e meʻa ko toloa, ʻa e meʻa ko kolisi fefine, ʻa e meʻa ko e kiʻi toki faingamālie. Pea ʻoku ou ʻilo pē au ia, Sane, Lady Sani Tupou, he ʻikai ke tuku kitautolu ʻe he puleako kae ʻumaʻā e kolisi ni ke tau tuenoa he pō ni. Ko ia ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei, pea mo e fakatauange ki he ʻOtua, toka hono Laumālie pea mo ʻene melino, pea kitautolu pea tau maʻu ha kātoanga fiefia ʻi he pō ni. Tuʻa ʻofa atu. Mālō, ʻo mālō ē ko mo e lea talitali kuo fai ʻe he Minisitā. Kole atu pē ki he DJ, tuku mai pē ha kiʻi fasi ʻe taha, kae teuteu mai ʻetau tālunga fakaava, telia naʻa mohe e taʻahine tālunga ʻo teʻeki ke tau kamata. Mālō, teuteu mai ʻetau tālunga fakaava, ko e hoa ia e puleako, Mele Havea, ko e Kolisi Tutuku ia ʻo e Tonga High School. Kae ʻumaʻā Sioana Umatea Havea, fānau ia, Lotu Havea, Taki Havea, kae ʻumaʻā e toenga e fānau ʻa e puleako, ʻAlisitopeni Likiapu, ʻAna Vaoa, kae ʻumaʻā e toenga ʻa e kau tauhi. ʻO ia, tuku mai ʻo fakaʻaongaʻi ʻetau fasi, teuteu ke tau tālunga fakaava. Kole atu ki he kau telaina, kātaki ʻo meʻa mai ke tau teuteu. Mālō, ko ʻetau tālunga fakaava leva eni. Taʻahine ko Sioana Ungatea Havea. Kae ʻumaʻā Mele. Pea ko e toenga ʻo e fānau. Tekiteki e tālunga ko e paʻanga ʻe 10,000. Fakamālō lahi atu. ʻI he taʻahine ko Ungatea. Mahinafau ko eni Hungatea, lanu pulu, ʻaki e tola ʻe 13,000. Tali mai e fasi. Ko e lanu pulu, mo e ʻofa. Pehē ki he kau tauhi ʻa e pule ʻo e kolisi. Ko ʻetau tālunga hoko, ko e tālunga ia ʻa e ʻEiki Minisitā Ako, Huʻakavameiliku. Ko ʻene ʻeiki, ko e Fakafofonga Kōmiti ʻa Toutai Fuoloa ʻa ia he. Pea neongo ʻene tōtau. ʻO meʻa mai he pō ni ʻe Minisitā ʻoku mau manatu. Neongo naʻa mau kei iiki ki hoʻo ʻEiki. Ko ia ko e tauluma tau hoko atu ki ai. ʻAi mai kiʻi fasi ʻo talitali ki he tauluma ko eni, ko ʻene hili pē tauluma ʻa e ʻEiki Minisitā Ako, hoko leva e tauluma ʻa ʻElaona Niumeitolu, ko e Kolisi Tutuku taumuʻa taha ia ʻi he ʻapiako ni. Mālō. Ko ia, tuku mai haʻatau fasi, talitali ai. ʻOleva, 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 ʻoleva. Mele, ʻi haʻu ki loto. Toi siʻi pē Mele, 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 taʻe maʻu kiʻi fasi. Mele, fakaaʻu pē ʻoku toe pē kiʻi 800 ʻoku fiemaʻu. ʻOmai Mele ki loto. Tā, ʻalu, ka soposopo. Toe pē kiʻi 800 Mele. Palesiteni. Kole Palesiteni ke ke fai ʻa e lea fakamālō ka tau tuku ā. ʻAi toe ha mau kiʻi meʻa ki he Sāpate. Mālō. Ko e taʻalonga ko eni ʻa e Minisitā ko e tekiteki paʻanga ʻe 2000. Tuku mai ki heni ʻo fai taʻalonga ʻa e Minisitā. Haʻu. Mai fasi ʻa e Minisitā. Mahino eni naʻe ʻikai te mou toe ako ko hoʻomou ako taʻalonga naʻa tā pē. Mālō Mona. Hūfanga he fakatuʻu he fakahoko pē ʻa e ʻofa ki he taʻalonga Haʻamoa, ʻa ia ko e taʻalonga ia ʻa e Minisitā, ʻa e Palesiteni ʻo e Ako Tutuku, ʻa ia naʻe tokoni mai ki ai ʻa e tokoua faifekau Toketā Nāsili Vakaʻuta ʻi Nuʻusila, kae ʻumaʻā foki ʻa e faifekau Malakai Pulu, ʻoku ʻi heni pē ia ʻi he Kolisi ko Siaʻatoutai, mo ʻena tokoni ʻi he paʻanga ʻe 1000. Mālō. Tau hoko atu ki he taʻalonga ʻElauna Niumeitolu, Taliai Niumeitolu, kae ʻumaʻā fakataha mo e kolo ko ʻEfesō. Ko ia teuteu mai ʻEfesō, ko hoʻomou taʻalonga eni. Hili pē taʻalonga ko eni, te tau hoko leva ki Hofoa. Taʻalonga ʻa e Minisitā, kae ʻumaʻā e kau polisi tutuku mei Hofoa. Hili pē ʻa Hofoa, ʻe hoko leva ki Puke. Pea tau toki foki mai ki Siaʻatoutai. Mālō ʻaupito. Taʻalonga ʻa e Minisitā, fakamālō atu ʻa e Minisitā. Neʻe pehē ko e lea naʻe fai, fai atu e fataki mo e fiefia he manatu. Fakafetaʻi, fakafetaʻi maʻu koloa. Feʻunga e tālunga ʻa e Minisitā Huʻakavameiliku mo e paʻanga ʻe 3,241. 3241. Tolotolo mai ʻene fakaʻuli, talamai, Misa, te u fakalavaʻi atu ʻe au ke aʻu ʻo 3,500. Pasipasi kātoa ki ai. Feʻunga e tālunga ʻa e Minisitā, 3,500, vave mai fakaʻuli. Kae fakakakato e meʻa ko eni. Mālō ʻaupito, hoko atu ki ʻEfesō. Ko e tekiteki e tālunga ʻa ʻElaona kau Mātaliai, mo e kau kolisi tutuku mei ʻEfesō, mo e kolo ko ʻEfesō, feʻunga mo e paʻanga ʻe 10,000. Mālō. Tā mai fakasili. Tā mai fakasili. Teuteu mai e fakapale, ko e tekiteki pē eni. Ko e fakapale. Mālō, mālō, mālō ʻElaona. ʻE ʻai ke tau faingataʻaʻia mautolu hoko atu. Mālō e fakaʻuli, Minisitā Ako. Mālō, mālō ʻaupito siʻi tālunga, mālō e ʻofa. Ko eni ʻoku kei tānaki mai pē holo mo e tokoni. Faingamālie ko eni tuku atu kia ʻElaona. Tapai e hala vave, ʻa ia ko e pasi ke loto muʻa. Ka kimuʻa ia ko e fakahā atu pē ʻa e kau kolisi tutuku ka tau ʻi Siaʻatoutai he tuku mai. Ko Tasi Makaʻuta, ko Manasi Tafea, ko Pete Mafi, ko Taʻangana, ko Pangaitupe, ko Teau, ko Koli, Katai, Lava. Peleale, Moala, ko Paʻapo ka Peleseti Loku, ʻe kau fefine ko eni Sione Haʻangana, pea pule ʻa e hoa Sione Haʻangana, Pelefina Haʻangana Havea ʻi he ʻApiako Tonga Hai. Tau kulu, ʻoatu pē hotau nima ʻa e fai pea kau, lau ma ke tui, ko e timi ia ʻe ʻuluaki polokalama ki, ko e kakai eni, ʻa e lau siʻi tō mata kakano, ʻikai ke lau ha meʻa ko Sīsū Kalaisi pē moʻui. Ko e kau Uēsiliana kakano. Mai pē faitokia, ko e hiki ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻofa, he fofonga ʻenau mātuʻa. Mātuʻa mateaki ʻo e kolisi. Lele mai pē ko e tali ai. Ko au ia ko e Kui Siasi Tonga Tauʻatāina. Free country pea au ia he international, interdenominational. Ko e meʻa te u tau ʻalu ki hēvani hili ʻa e meʻa ko e Minisitā. ʻO tuʻu ake ʻa e leva tau teu ke tau ʻalu ki hēvani. ʻI holo sisi e ia, holo ia ko hēvani, ʻo sio ʻata, ʻata, ʻata. Ko ula haohaoa. Ko e tau kiʻi feinga ko eni, ko e ʻai pē ke ʻilonga ʻa e fai, nofo ʻi māmani. Ka ko hēvani ʻa e Minisitā, tau ʻalu kātoa ki mahaki ki ai, ʻofa lahi atu. Kiʻi fakatulou atu. Fai maola mai, fai mai māfana ko eni mo e taʻahine ko Sālote. Ko e ʻikai ke ʻi ai haʻamau kaungāʻapi lelei, ka ko e Tonga High School. Pea neongo, ʻoku mau tauhi vā ʻaupito ki he Tonga High, mei he Kolisi Kuini Sālote. Ke mau ō mautolu ʻo mali ki Toloa, mo ʻAtele, mo e ngaahi ʻapiako kehe, koeʻuhi ko ʻemau tauhi homau vā, ko ʻemau fakatuʻunga. Pea ʻoku mau kiʻi feʻofoʻofani. Ko e kiʻi fānau heni mei he Kolisi Kuini Sālote, ʻoku nau hū mai ki heni, ʻo ʻomai ngaahi faʻē, ʻo pili, fai meʻa mo e fiefia. ia, ka ko e tekiteki ʻemau kiʻi tauʻolunga, ko e kiʻi tola pē ʻe taha. Taʻe mai ha mau fasi.